Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita mau unboxing mesin cuci yang 2 tabung, tipenya 7363 ini teman-teman. Langsung kita buka ya. Nah, ini yang di dalamnya guys. Ini ada garansinya 3 tahun. Langsung buka ya. Segel guys. Di dalamnya ada selang guys, selang pembuangan air. Ini pensaringan, dan sebelahnya ada guys. Ini ada buku petunjuk. Ini mesin cuci 2 tabung. Langsung dibuka ya. Oke. Ada ini guys. Cuman ini yang kecil ya. Kecil yang 7 kilo ya. Polytron. Sini waktu pemasaran. Ini untuk menyuci. Terus dan peras. Nah di sini untuk memasukkan air ke selang. Yang ini ada inter untuk menguras model. Ini waktu pencucian. Ukuran samping.